regarde sur les eaux de mystérieux de la forêt. Il chante encore et sert ailleurs des fées. Bien protégé par l'épine et l'eau que le zéphyr caresse par bouffée. Diane aussi, l'épouvante des loups, au fond des bois cache son cœur jaloux. Son culte vit dans plus d'une chaumière. Quand les taillis sont baignés de lumière, alors calme où la lune apparaît, échevelée à travers la clairière, Diane court dans la noire forêt. De nénuphars et de feuilles coiffées, la froide onyx et l'ondine aux yeux doux mènent la balle, follement attifée. Et près du nain, dont les cheveux sont roux, les sylphes verdancent et font les fous. On voit passer une figure altière, et l'on entend au bord de la rivière un long sanglot, un soupir de regret. Et des pas sourds qui déchirent du lierre. Diane court dans la noire forêt. Diane, au bois récoltant ses trophées, entend le cerf gémissant fuir ses coups et se pleurer en plaintes étouffées. Un vent de glace a rougi ses genoux. Ses lévriers, ivres de son courroux, sont accourus à sa voix familière. La grande nymphe à la fauve paupière, sur son arc d'or assujettit le trait. Puis, secouant sa mouvante crinière, Diane court dans la noire forêt. Prince, il est temps. Fuyons cette poussière du carrefour et la forêt des pierres. Sous le feuillage et sous l'antre secret, nous trouverons la ville hospitalière. Diane court dans la noire forêt.